buka dulu jo singalang lalaya anak ranjau otambangan lalayo lalai dibuka lagu aja tinggal laba itu gurau nana biaso oh lalai oh nana biaso dua lakan dua wetanatan ngurau kamu mulai sadionyo oh lalai la sadionyo tuan den di mayo kini Oi kampung Solo di Tapirim bonan durian di laman surau oh lalai di laman surau ngurah bacando mati denailah harus salamunan ku sayangkan duang hanyo bagurau oh lalai hanyo bagurau lain mului lain di hati oi depa ajinda tibo patang tapaso gurau malam kini oh lalai la malam kini pa aji dena bang mujeramli oi nan mancari kato sasu oi nadu dua gurau samalam suntua oh lalai samalam suntua pa uje dena tolong yo bicaro mangkonyo denai manggale padi padinan datang dari Bonjo oh lalai oi dari Bonjo pasanan Cino dari Padang mangkonyo denai balenga hati nandekan duang bacando lupo oh lalai bacando lupo taku idenai kapan yang surang oi di Makassar bang ujeram linan kapatang akan duanda tibo oh lalai kan duanda tibo larus wa kami de mancari itu duduan samalam kini apakati botamu kito ai bagurau kolai ka jadi bangu jeden kolai ka jadi oi nan lapatui hati koragu di mabua janji nan oh lalai oi nan talampau kasih sampai balu
pastinya tiba. Oi nan sasabuy barale gadang ale marapulai jo anadaro sadang mencali awale sanang kuno koda peda kama makainya kuno koda peda kama makainya Kata garancan de mapan laminan katampe dudu ande sian adaro dialah gapayan de manantikan asaba suo pa uje uku ayo jangko asala basuo ande uku ayo jangko oi api-api kota bakota oi nanaba mereda mungko balakang oi nanderintada agak-agak dipotong kawan dari balakang dipotong kawan dari balakang Oe nana bakanda ande kemen nana marando watana kana ande mamandangaran barakala ponde malam camiko nanti nanti lai nyoka datang ye nanti bang uje lai kadatang ye Santano da peda pilin bapilin dan bala batuang dena pilinkan Santano da peda kirim bakirim dan bala jantuang oi dan kirimkan dan bala jantuang dala dan kirimkan Oi nalada pendek kato sasuai dari Makassar datang samalamku tiaga lambo kasih tabangkalai tanggal 27 sampaikan juo bagurau lama jo artis nana ketibo Oi nang koda pe jalan sairi yang de tuan oi barakat sanang kiro kiro barakat sanang kiro kiro katanya orang gila pakai kapin yang bujang marando di malalonyo bujang marando di malalonyo ye oi nandela mo badan gubalon den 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 deda patakan ranti yang si puluy puluy patakan ranti yang si puluy puluy oi nang lama lang bujang marando satio makan kani yang bakaruy satio makan kani yang bakaruy oi nande bujang ranca babini den den deda padonyo badan nang buangkan padonyo badan nang buangkan Oke, disana kesaduannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak pancinto talang sarwe. Khususnya pancinto saluang detang Cimpago talang.
Selamat malam, semalam kini yang boyal malai. Ada Ai Cimpago, ada Olga Utama, ada udah peneka malam. Nangka mengawani di sana. Tentunya jo dendang-dendang rancak semalam kini. Semangat 45 merdeka. Ya. Tiba pula pasan dari Mak Gawai. Assalamualaikum, selamat maudaro SDCT. Semoga sukses sampai selesai. Amin amin ya rabbal alamin. Pasan pada mamak saraturun sana kasadonyo. Kita bagurau semalam suntuak malam minggu ciek lai tanggal 27 Agustus. Bintang tamu Wirda Rajo Endah dan surang lai artis besar. Namanya masih dirahasiakan karena Mak Gawai ingin buat kejutan. Sekian laporan dari Mak Gawai pada mamak-mamak saraturun sana kasadonyo. Nanjale artis besarko adalah pesanan Bang Uje Ramli. Ha, tepuk tangan cik lu. Agi tepuk tangan untuk Pak Uje kita. Ya. Okay. Ya. Ya, pesanan artis besarku adalah pesanan Bang Uje Ramli. Mantap tuh Mak Gawai, semoga pendengar terhibur dengan dan bintang tercapai. Amin amin ya rabbal alamin. Ah, tuh cerita. Jadi sesuai jo judul live kita malam kini duduk beropok lah dapet kato na sayo picak lah boleh dilayangkan, boleh lah boleh digolongkan. Lah hampir tiba golek di nandata. Jadilah bisa kita simpulkan bahwasanya pada tanggal 27 bulan Agustus 2022 kita akan bagurau semalam suntuak dengan bintang tamu Wirda dan Mak Endah dari Batu Sangka dan surang lai ado dari Barasuan Baru kecek Mak Gawai. Tunggu iklannya dek sana kasadolahnya akan hadir nanti di layar HP kita masing-masing. Dan jaleh itu adalah pesanan dari Bang Uje Ramli Mak Gawai. Santiang bana Mak Gawai mencari. Selamat malam di sana kesadolahnya Mak Freddy, Pak Wirdi yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Jangan biasa, walaupun kita duduk beropok kato lah dapet dipayokan dek karena layar lah tak kambang nan janji nan target bintang kita tetap jangan biasa. Kami tunggu bintang-bintang Nusana semalam kini untuk memenuhi target permintaan Facebook kita. Bantu share-share ke grup-grup Facebook nanado. Jangan lupa tinggalkan like dan komennya. Basamu mangkok menjadi lagu Nanasuk baru. Selamat malam Sarinal Caniago, Bang Uje Ramli, Pak Saye, Mak Pulut, Balam Jorantiang, Isnayani, selamat malam. Rudi Maison, selamat malam. Assalamualaikum perbatasan Timur Leste hadir Bang Uje Ramli. Pak Samsul Aswar, nasib anak seluruh cik ni ya. Nasib anak seluruh. Pak Freddy, Rudi Maison, semangat naya. Ya. Rafi Sultan Melenggang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupa hadir, waalaikumsalam. Selamat malam Rafi Sultan Melenggang, Rudi Maison. Ya, Mandai Kanduang, Asma Farida, mantap anandai. Terima kasih. Maaf nih ya, ada urusan bara malam ko. Anda Bang Uje. Yang pantiang malam kini kami menunggu bana kehadiran Bang Uje karena tadi malam lah duduk beropok pulau. Alun dapet katona sesuai. Waktu balalu berbincang-bincang dapet jualah katona sesuai. Lah tapek tanggalnya 27 malam minggu kita ke Bagurau semalam suntuak. Afrizal pakai sati Solok Selatan hadir semalam. Rudi Maison lagu Bujang Kencang Kajando cie. Selamat malam. Rafi Stan Melenggang bakanda berambun malam cie ni. Pas kabeh yo ni membana awak bini wak mengidam. Bako pas kabeh loh. Ya. Udah bahasa sakato semalam udah kincah taruh boya malai yo. Dikincah taruh ni. Kata cie lah dah awak tu. Sematri adek minta lagu cie tiap menan marando ala nanya tadi. Uni Irma Yunita, Uni Emma semalam, Zulfami Soemi Kemang Sayo, Pak Zul. Semalam Desi Femri yang berada di Teratak Galondi. Semalam Muluk Patopang Gontiang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Selamat bergabung jo salon dan Cimpago Talang, bantu share nalu man-share nalu membagikan ke grup-grup Facebook nanado co na biasa. Mau jarang beliau ikut saja bilo bagurau semalam suntuk diadokan malam minggu rancak juga itu. Udah mulai Patopang, udah Frizal, Sapriadi, udah Sapriadi, zaman Fonda ketika kami live ko. Silakan saja cari di beranda Facebook kita masing-masing. Itu Mak Gawai tadi lah disampaikan pesan Mak Gawai bahwasanya kita akan bagurau tanggal 27 Agustus. Salam selamat pada pecandu Cimpago Talang di Masajo. Selamat bagurau dari Seremban. Saya malam Pak Zulfami Soemi Kamang Sayo. Pak Anwar Effendi, selamat malam, bantu share bagurau lama kita malam kini kah. Agak lapar paru ya. Bang Uje Ramli mantap tanggal 27 aju artis besar. Nih, nanjale tu
ketiga tiba tanggal 27 tu nan bang uji lah galak-galak saya menonton lah sesuai mana pesanan dalam atau suai Mak Freddy ya. Kita percayakan ke Mak Gawai Mak Darwin Sekumbang karena Mak Gawai kini merupakan penggemar papan atas di seluruh guru online. Celi lah tiap malam di sana tu lihat ada Mak Sati, Pak Wirdi, Mak Gawai Jalan Sairiang nampak di Ambo tiap malam. Pak saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana Ambo orang Pagoro semalam selamat ngibur kita dek Saluang Cimpago Talang. Pak saya sehat selalu. Segeh taruh yang daknyo Sumatri ade angkusarian giginya lah tangga atau dulu nagek agogo nama lagu Mak Darwin Sekumbang. Bu ya lagu Ratok Pasaman lai. Mantap tuh Mak Gawai. Semoga pendengar terhibur dan bintang tercapai. Semoga amin amin ya robbal alamin. Pak Zulfami Suhaimi Mang Sayo Marlina setiap malam. Rudi Maison, Rudi dicepak minta lagu Baburu Babi, Rudi Maison. Mak Darwin Sekumbang. Tuh, bantu share bintang wak kosong baru. Iya. Bintang wak kosong malam kini lucu tes. Tes bintang di sana. Ya. Iya. 125. Mantap bana mamak kami sadonyo. Amra Tanjuang mantap, semoga semakin sukses, amin amin ya robbal alamin. Sanang Banati mencelik buaya lai tetap semangat di Cimpago Talang, semoga tetap jaya di udara andaknya bu, amin amin ya robbal alamin. Insyaallah dan alhamdulillah Pak saya berkat dukungan kita bersama nan sumangek ko tabu dua taruh walaupun badan gak rangkia dan Saluang Dendang Cimpago Talang ko akan tetap kita udarakan. Selamat malam Malaysia hadir Erza Ali Umar semalam. Udah Gusli minta lagu Cia Buyel tukang ojek Buyel Sawirajo senya aku error. Mak Gawai ku alun hadir Mak Sati serta Pak Wirdi beko tolong bacaan balik pesan Mak Gawai atau laporan Mak Gawai pada Mak Sati jo Pak Wirdi. Jadi sekali lagi terima kasih Mak Freddy 100 bintang tesnya. Tes 100 bintang. Jadi Pak Wirdi, Mak Sati, Pak Madi Sultan Mantari bahwasanya kita bagurau semalam suntuak pada tanggal 27 Agustus 2022 akan hadir Niwirda Joma Endah Jo Sarato kawan beliau surang lain masih rasio baru. Pak Madi 50 bintang Nanjaleh pesanan Bang Uje Ramli ya 500 bintang dari perbatasan Timur Leste ya. Yati Ilyas datanglah ke Malaysia. Jadi Uni Yati Ilyas urusan paspor kami bayar ongkos pesawat tiba kami di Malaysia ya. Ria Sastra kawan nenek koncoare lipe pagi hadir semalam. Rahman Sah Assalamualaikum sana ya Bekasi berwader yop. Ing Wilasa Putri bantu share ya tuh. Jadi Pak Wirdi Putra Piliang Pekanbaru menyimak hari ini mantap Malai 27 hari bulan ya. Mantap Pak Madi ya, terima kasih Rahman Sah 75 bintang atau dusana kasadualahnya jangan lupa sadiokan bintang kita kalau nan dulunya dapat di kita bintang 10.000 untuk tanggal 27 meskipun di penghujung bulan tapi di hari kemerdekaan kau mudah-mudahan dapat 20.000 bintang kita, amin amin ya rabbal alamin. Dedu sana bantu doa semangat merdeka. Minta lagu nih angku sirian lah tangga gigi minta lagu Urang Bayu cek dia Azari Kasim. Selamat malam Pak Azari Kasim. Sisu Kumani mantap ya. Muklis selamat malam minta lagu cek Bujang Kancang Kajando bakal itu ya. Bantu share ke grup Facebook nana dulu. Satu. Iya. Malam Jorantiang. Solo silayo cawan pinggan barilah batata jo batang kadi arode rono tarang bulan palito nyalokan dua padani palito nyalone amakan dua padani oi bakanda lagu iko batanang-tanang mandangakan Allah den cari dapang gantinyo ondenan batindakan
wanginya kandakan ye. Mulo denai bimbang joragu dalam iyo udah bapak liang denai manangguang sansaronyo denai manangguang oi udah oi sansaronyo sayang udah denai lah tahu ibarai buruang nanjoran tiang katampe hinggo samantaro katampe hinggo dehuda oi samantaro Hai bagu araukan dakan lagu balang joran tiang sama lampu mulo buruang di tangko ragu buruang kata barang banyak nyoba sangketo mulo buruang di tangko ragu buruang kata bang lanang kenduang oe basang keto sama sodaun sadarin pun katampe hinggo jobata dua habis bulan baganti tahun buruang baran tua tabang jawa buruang baran tua de udah oi tabang jawa Kanalah elonan dahulu walaupun tampanan kadiharo buahlah beba daun rindang buahlah bete udah badaun rindang kau nyampang lapu aran tiang kayu kamalah buruang nan kahinggo mungkin kakaram sadang tabang mungkin kakaram deuda oi sadang tabang Hai bagu arau harus baum gua lambo sama lampu mulo buruang kata bang jauh dek kurang kanyang dekan duang oe sama lampu mulo buruang kata bang jauh dek kurang kanyang dalam sangka sama lampu Iya. Bantu share-share ke grup-grup Facebook Nanado. Mari kita bagurau sam malam suntua. Jadi sekali lagi kalau le nampak lah nampak Mak Sati tibo. Ada Mak Sati tibo. Mak Sati, Pak Wirdi, Pak Ujarambli, Mak Freddy, Mak KB, dosanak kasadalahnya telingkuang di ato SDCT. Kami informasikan sekali lagi bahwasanya kita ke Bagurau semalam suntua pada tanggal 27 bulan Agustus tahun 2022 nan kabadendang Uni Wirda nan kabasaluang Maendah nan kakawannya rasio bana baru tunggu saja iklannya. Karena keceng kini pokoknya tidak akan mengecewakan
pesanan spesial dari Bang Uj Ramli, tentunya dari perbatasan Timur Leste alias Surah Makassar. Ya. Ladisan makan-akan ke grup yang ada di Sungai Lasi, sinyal hilang-hilang lo kanakan di Sungai Lasi yang sedang nonton bareng teman-teman di Sungai Lasi. Jadi sekali lagi laporan mak gawai untuk dusana kasadolanya bahwasanya kita ke Bagurau semalam suntuak lah deal tukang nendang oto tinggal tiba sekolah tanggal 27 tapeknya di malam minggu masih dalam rangka memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia nan ke-77. Semangat merdeka, semangat. Iya. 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 Jo susah payah mak gawai untuk menghadirkan artis besarku karena mak gawai sangat menghargai dan sangat hormat sama Pak Uj Ramli sarato mama jodun sanak kasadonyo. Kecek itu kecek perantau Palu kita alias mak gawai. Kalau di kami dulu tuh di tahun 2020 itu gala beliau di awal tahun 2020 tu gala beliau Pak Palu. Kini Pak Palu kok bauda kami guys sana. Bauda kami nah ada Zul deh kira apa deh naik kira. Bauda dulu zamannya nah. Kira malu ah deh. Yo masuk Bagurau di Padang tatak di tahun 2020 awal tahun 2020 bauda kami ke liau nah. So itu dapat gala Pak Palu. Naik daun Pak Palu kok kini lah mulai mati pajak. Dek karena mak gawai kok eksis di Pagurauan alah kalah Pak Palu. Dia mak gawai kok. Salam nusana masa berenan sati di kampungnya di perantauan semoga sukses saja acaranya bakirim bintang cuma isi ketidiang lapik guru STCT atas nama Yelmi Indrawati BRI 55 tadi nusana kasadualahnya kita masih punya kesempatan untuk mengisi ketidiang malam minggu besok tetap juga kami live kan. Silakan hadir sana, cuman kami tidak bisa menjanjikan on time doh karena itu acara orang. Jadi kalau misalnya model patangko mulai jam 10 atau jam tapi tetap kami live kan. Jadi di sana ada usah sungkan-sungkan untuk mengisi ketidiang kok karena ketidiang Salon Endang Cimpago Talang tetap dibuka di Masati 24 jam non stop. Itu nomornya lah beliau share 554201027921 nan mak sati ku ayu dari awal lo mah tukang irik ketidiang dari nomor BPD dulu Bang Nagari sampai kini beralih ke BRI tetap mak sati tukang irik ketidiangnya. Syarat 61 oke banget. Itulah rasa hormat ambo sama Pak Haji kecek mak gawai. Semoga mari kita doakan bersama-sama semoga bintang tamu kita tuh selalu diberikan kesehatan biar mereka fresh untuk tanggal 27 tuh hadir di pondok kita. Suatu kebanggaan bagi kami keluarga besar Salon Endang Cimpago Talang dusana kasadualahnya mampu bisa dan ikhlas menghadirkan orang-orang hebat di Lapiak Gurau Salon Endang Cimpago Talang nan jauh dari keramaian nan langang nan jalannya natu bini banyak ceritanya. Terima kasih banyak jaso jualah ka di baleh mungkin jo dendang semalamku ya diagih dulu itu manyo lagu orang Bayu itu sanak taraga bana masa jadi Pak Azari Kasim. Tek tolonglah lagu panjang cik tek lagu panjang permintaan dari seberang. Ya betul tek bang tenang berganti-ganti awak nyo tek catek kah nanti catek suka tek bang sabar sabar nek tek deh kama diputar lengkok baliang-baliang. Kampuang gugu ajo kayu tanam ado malangiku adare kapal rantau puku ado balela tangga malam pado malang kandua baara solaka maimbau sansai badan dena baram gunang
malabiala kami namandendangan kabakanda ka angin malam nanakan dua biala kami kamandendangan ai tigo hari lah tigo malam bangu je kami lah panek dek manantikan Allah tigo hari tigo malam bangu je kami lah panek manantikan sansai badan dena barang guna malam pada malam kami lah panek dek manantikan manunggu hadir Pak Ujeram lirang banyak gurau batam buela samalamku oi hilang kamala kami cari nanakan dua lautan saja sakulilianyo hilang kamano kami cari maagawai lautan saja sakulilianyo sansai badan dena baram buna malam nakandu alit taklah tulang dela samalamku atunya nah Mak Sati tetap semangat Mak Sati elu tarik ketidiang tu ya untung-untung barisi juga ketidiang Mak Sati malam kini ya atuh udah amcaniago semalam Mak KB kita tanggal 27 Mak KB Ramansah ya salam Nusana Masa Barenan Sati di perantauan sukses selalu acaranya oba kirim bintang joma isi ketitian jangan lupa karena mereka terima kasih Mama Kanduang Denai 100 bintang itulah rasa hormat ambo ya minta lagu Mek Katurun Cia Purwakarta hadir selamat malam Mak Predi Ambo semoga sehat selalu bersama keluarga di Banten salam samo mintuo Mak yuk mintuo le sehat Mak iya sukses nakan masa barek nasati kalego puyuh ciku malai lego puyuh Mak Sati selamat malam Mak KB ucapan asamo dari kami dari Banten untuk Mak KB sekeluarga di Sungai Lasi itu atunya sukses nakan masa barek nasati kalego puyuh kok Mak KB jema Faisal dan Pak Anwar Effendi lah di dalam anak-anak itu yon itulah tentu sih dan akan wah iya kalau ada durian le masak durian Mak adik amba baju hitam tu suruh balagunya teh dulu balong terima kasih teh ku awak dari Malaya go teh ya Im Kalis Bening selamat malam Mak Sati lah kirim pisang ya jadi pakirim na lain selain angin lalu sih dikiriman boleh udah Wan Rial semoga bisa hadir ke Salimpe tanggal 27 alhamdulillah ya itu sehat-sehat ya iya Bang Lek kama kolah Bang Lek terima kasih Mak Freddy 100 kok dari Mintua ya terima kasih Mintua sehat sege selalu modo tarih lah Mintua dene andaknya ya ya bintang awak 925 iya hei 1000 mati itu terkait bintang malam kini Pak Wirdi ya Pak Wirdi sehat sege taruih ya Pak Wirdi je keluarga di Kuala Lumpur Malaysia Pak Anton kota sebagai kabagurau lama kita tanggal 27 Sabah Pak Wirdi menanti seminggu lagi kok lagi kabar isi jo ketidiang Mak Sati pembali gulo jo kopi malam nantun ya tali aluih buayan laju bintang tagelek dalam bulan kayu luruh cabangnya kok banyak kadiam biak kotong gak tuh piti habis galeh tak laku duduk taman nuang mak gawai di kadean badan tuwo indak badun sana dia mak sirambai carai pulo dimintanya kuyo padih kok ngah
Ka aku yo ko. Padia mana ko? Tolong deh Bang Uji je bicara. Dibacuan sekali lagi. Tali alui buayan laju bintang tagelek dalam bulan kayu luruh cabangnya kok banyak ka diambil ke tonggak tuo. Piti abih galeh tak laku duduk babanuang mak gawai di kadean. Badan tuo indak badun sanak dia mak sirambai carai diminta. Yo apa? Jam banyak nama ikuti gurau left tu. Tu minta carai mak sirambai. Nah. Jadi narasaki mak sati narasaki mak gawai mak sati 7 Agustus tu yo berlimpah ruah. Mode itulah staruhnya andaknya kok topi di sana ayo habis di kadai. Tadi menelpon tadanga, ada lagi yang polos pak, udah nggak ada. Tinggal yang ada motifnya lagi yang polos sudah habis. Karena sekian banyak yang memerlukan untuk pawai. Itu nah cerita ya. Pasan mak KB lai ketibo mamak Predi kasalimpe tanggal 27 Agustus kiro-kiro mak Predi ambo. Lai banyak tuh. Bintang alhamdulillah lah tu ni Sari Murni. Amra Tanjung arek-arek lungga cik boya. Lagunya Tali Aluh cikgu. Tali Aluh lagu mak gawai. Midun Padendang. Awai denai lagunya cik kakak. Udah Basri Jonsal. Tua. Selamat malam udah Basri Jonsal. Tukang saluang gitu hadir malam gini gua. Main dah. Jago kesehatan dek selimpek jauh. Jalan buruk. Dingin yolo banyak-banyak minum dia. Laman tuh. Tu kecek tu tukang saluang kita tu lah hadir di tengah-tengah kita malam kini ko. Insyaallah nakan mak sabarek nasati 100 anggota SDCT semalam suntuk basamo mangkok menjadi. Tolong basamo kita pasokan katidiang lapiak gurau BRI Yalmi Drawati 55 sampai 20102792139 indak tasabui gadang jo ketek masuk sajo kan mantun dosana masa barek nasati di kampung jadi perantauan atua. Iyo mak gawai panen kini tene iyo Bang Uji. Panen raya liau kini na mako lo pasapian kandak Bang Uji tu. Itu loh kelabian mak gawai. Bu ya dek sawah ladang di Lubuk Basuang request lagu Kapulai Lubuk Basuang. Kapulai Lubuk Basuang permintaan Da Alwandri Al. Da Alwandri kami tunggu bana kehadiran Da Al jonyi ombak. Ko ditambah laini bintang cie lai. Jadi aman tuh. Tambah bintang tadi. Mak gawai panen kini you panen bana mamak denai ko. Pak Palu denai ko kini. Ya. Mak endah tukang namanya jo tukang saluang senior 3 luhak. Jadi dosana kasadalahnya malam kini kok ada nama beliau Erman itu beliau maendah tuh hadir tengah-tengah kita kini Erman nama beliau salam kenal ke dosana kasadalahnya karena kita nak kenal jo maendah nama Facebook beliau Erman mulai malam kini kok nama beliau tukang saluang senior 3 luhak. Jadi selamat malam tukang saluang senior 3 luhak. Yo batambuh-tambuh KSDCT batambuh-tambuh udah den kemari pale lata lanjur bauda aja dulu sana alasari membau maendah jadi beliau termasuk guru ambo ketika di tahun 2003 sampai ke 2007 tu sering beraja aja beliau insyaallah kecil udah jadi maendah kita ko ia merupakan orang lama mana mudah-mudahan sukses guru kita dah baburu kondi cek dia aja kan dah udah den ko cek lah padukan langkang lo den ko dah sungui den ko aja baru babi ko cek lu nah udah sambung pentunan deh kuah dangan dah lelok dangan jangan sawo burung sudah dangan den ko dangan dah den ko Bakanda ondera paburu weda jon sungui samalam nangko nyato da jon de nurang paburu
Lagu iko de dajon nantakana danga de kanduang de bunyi seluang dajon biasa jo lupa Jawa kata cangguang dajon lupa kampuang dajon biasa jo lupa Jawa kata cangguang dajon lupa kampuang. Bagurau dah baburu-buru Nana bagurau dah ikomodenyo Lupa tasabui kajaran mau dajon Nan kabangkai dajon indah ayu Dajon tasabui kajaran mau Nan kabangkai deda indah ayu. Iya, lagi terus. Iya, bapak tu hari. Bagati, dajon sungguh den. Lambui dia sudah berburu babi daun lambui bujang marando. Gadana kan udah dah. Cik tu saya lah. Sudah berburu babi wak tasabu irang paburu pamena lupa jo cik. Awak minta lu bujang marando le nak kau menyesal dah. Kau menyesal dah kuah ada yang jauh Nah tu nana rusuhan dah. Dia jauh kau ada di Padang dan bar. Semoga selalu sukses. Ya. Mak kandung den Asma Farida. Selamat malam. Tuh. Makawai. Oh makawai. Nakan mak sabarenan sati dak bisa dek tukang anjuang layang-layang membuat tupi bendera 2000 lambang jalur gemilang. Cando tulah ceritanya nakan mak sabarenan sati Cikgu Malay tukang jahit dak taluk ketua perantau Palu. Bakal itu maliau makawai. Udah ada yang koto semalam ada yang koto. Perlu kami informasikan sekali lagi bahwasanya kita ke Bagurau semalam suntuk tanggal 27 Agustus tahun 2022 akan hadir Uni Wirda atau main dah kita tukang saluang senior 3 luhak tuh. Salam parang koto tuagam Ronald Abadi lah kamas Ronald Abadi 20 bintang. Semoga menjadi amal ibadah. Jadi dosa nak kesadolahnya mohon dipersiapkan bintang kita. Kawin batambuah sini ya deh, kawin batambuah lagu Bang Uje den, sabanta Pak Uje. Boleh parti hari ini. Guru-guru. Ya. Aja mbak guru jari. Hari guru. Hari guru. Sinyal rancak bintang banyak. Tuh ada yang koto 50 bintang. Semangat ada yang koto. Iya. Terima kasih. Iya, terima kasih lagi. Ronald Abadi 20 bintang. Merdeka. Iya, salam merdeka dari kampung halaman. Semoga di sana di perantauan sege sehat selalu. Diage dulu kakawin batambuah untuk Bang Uje Ramli. Jadi di sana sesudah Bagurau semalam suntuk aku jangan ada nak kawin batambuah. Beko baca kak banyak awak deh. Ena Rotoli Papua hadir minta lagu Lungga-lungga tanggah ciek sanak David Sakti Caniago di Maran di Papua rantau dah. Nanda Zurmila Pasaman Barat hadir ni. Nakan mak sabarenan sati Cikgu Malay Pak Wirdi gadang ngombak bakandak ke lagu pisau cuku. Pak Wirdi lah kekani cuku saya taruh ni nah. Papua kali tu. Masa barenan sati. Oh iyo, Pasaf ada nama kirim salam sama Pasaf. Beliau adalah pendendang ampek tigo batu sangka pamenan Pak Safbana. Kurang batigo ko barsiung Iku harus dicari rasionya. Kalau ketahuan beko dek nakan rasio mak satiko gawa dalam leko denya. Siaran untuk tanggal 27 tu ya iyo mendah kita tetap ciko saja penonton kita di ciko mak KB saja nanti ciko kau atau tetap kita siaran main dah
Jago kesehatan tarih dah. Sudah mama bodoh lah. Mana suanai? Galak masa bareng sati ke. Apa Pak Palu lah mulai membuka coki jale kan akan liau ikung Pailang hati narusuh bagurau bagaraju sadangan gae lai batang buah mangabangu je patah saliru Elo dipikir bana sabalun kasih sampaian kalau den pikir bana kawin batang buah manyudan bahkan dak kawin batang buah biarlah kami mandenangan buliana ilang hati narusuh ngambelak ya setuju bandanyo dalam sakambui pinang mudonyo tasinta awalai tengah malam kawin batang buah bangu je kironyo Salanta, informasi penting untuk dosana kasadalahnya laporan dari Mak Gawai. Cikgu, kini Pak Saf lah punya pamenan pulo tukang dendang dari Batu Sangka. Kok ketahuan beko awas? Asa ketahuan Mak Sati beko ata buka coki. Nakan ku nakan. Tapi patah hadir malam bu indang sedenti cie ya. Carian lo mau je cie Mak Gawai. Carian mau je cie pamenan. Ada yang kotor biarlah cia ai se. Dia bangaleng dah doh. Hilang hati narusuh bagurau bagarayu sadang masati lai batang buah mangabangu je patah saliru bangu je nambe bati rusuh janganlah dendang sama lampu pawir dilai kapayo kumbuah kabatu sangka maksati denai koi bangu je kandakan lagu wadendang bagurau yuo pinta lai kabalaku dema agawai carikan pulo bagurau sampai pagi malam minggu yo adonyo dape pamenan bangu jeramli yo SDCT nambe lalupo bagurau ilangkan rusuh barintang hati malamku ko iyo bangu je kabatam buah jonasiane sama lampu bagurau lampanjang dingin namun gurau
Batipua semalam gaya Batipua jangan lupa gaya Batipua. Malam minggu tanggal 27 kita beramai-ramai di Siko kalau bisa gaya Batipua layuan kemarake dari Batipua tanya. Nah, atau boleh gaya Batipua beko manompang joma endah hadir ke pondok kami gaya Batipua. Ya. Iya. Nyombak kama kolah nyombak. Lai tiba nyombak. Enggak. Nyombak selamat malam nyombak. Informasi lah dapat kato nan sesuai. Aku aja jangko lampiang tasua golek lah tiba di data. Lah kita sepakati bahasanya kita ke Bagurau tanggal 27 bulan Agustus 2022 ko. Jadi kepada nyombak kami harapkan kehadiran beliau Maendah tolong samuan nyombak kita dari Bukit Tinggi. Kalau bisa gak Batipua apa? Bagai Batipua hadirlah ke pondok nakan sekali-sekali gak. Baalo nyonya gitu ha. Dayang Koto 50 bintang. Terima kasih, semoga menjadi amal ibadah. Nakan masa barena sati Cigu Malai. Kok di mama indak baranjak jawab pamrang si kumbang Koto tangah ilie ambalau. Tapalah buat sanang digi apa kah? Bak katonye muncak dari Johor itu. Tu batu. Berarti menggosip magawai ko kecil magawai lah dapat permainan pulau di Batu Sangka. Iko dia rakyat nakan ko ngah. Iya, tu WA magawai sebentar ko. Jangan disabuin lo. Tahu lu cikgu tu beko. Abi hambo ni nyo. Kalau jadi pasan ambo ke magawai. Terima kasih Mama Freddy mak kandungan Denai 50 bintang. Jadi kecek Bang Uje, kecek Denai ko apa pasan lo Denai ke magawai. Carian lo lah Bang Uje cie. Cikgu pasan ke nyombak jo Pak Zaimur untuk tanggal 27 Agustus sama saja joto penenang keselimpek. Mama Zaimur beliau patang menelpon magawai beliau sekarang berada di Solok Selatan. Jadi mohon izin untuk tanggal 27 mungkin tidak bisa hadir ke lapangan. Nyombak lah itu. Atau nyombak dengan pasan dari Pak Palu manompang atau tulah di pasanan lah Kamaendah. Leni Ramadhani semalam buaya yang cantik nenden barana ampe dari Batipua kalam panjang tak jauh agak iyo tak jauh dan tak ada yang kotor jam baguru jari insyaallah tanggal 27 ta jadi kayak Batipua Maendah tolong di samuan kayak Batipua kita. Saremen saya ginyang bana buaya loy semalam ko semoga tetap sehat buaya tetap semangat atuh. Amin amin ya rabbal alamin. Dijabahlah di Allah doa-doa pemirsa ko. Itu senyo. Minta ke pemirsa tolong ambo jo doa dek kerana begitu banyak aktivitas yang dilaksanakan dia agih jo lambo kesehatan dek tuan Allah nak bisa kita bagurau tarikh macam iko. Alah. Tuh. Solo hadir Sarul Fauzi selamat malam. Bara bintang awak pas 1105 baleh bintang awak malam kini dusana kasadualahnya kekurangan bintang ampe 1000 ampe 375. Iya mantap itu. Kita sudah 180 tadi. Iya. Ya. Bintang kita tinggal berapa lagi? Bara tadi 3.000 bara? 3.000. 375 tuh sekali lagi 375 kita lelang bintang kita malam kini 375 sekali lagi atas sana 2 double X ya atau jadi bintang kita lain itunya atau Basli Ananda selamat malam Abita. Ya, itu nan perlu cik. Nan seketik nan perlu nah. Ya. Iya. Ya. Ya. 375
Dari Batipua Kalam Panjang tak jauh dah guys. Insyaallah tanggal 27 ya. Inyang bana atunya cerita itu mah. Selamat malam minta lagu Cik Balui Lantak. Ade, Balui Lantak Arja Merapi lagi kali. Yo dah kami tunggu lo dah lama dah kemarin ah. Yel udah lalu ke Payokumbu yel. Baa ka mambao Pak Wali Batipuah tu. Oh iya ya. Yo kalau udah kama. Kalau udah kan diambilin. Setunggu dia lo diambilin. Kapayo kumbu dah kan kakian juga kalau ada. Kau dah tarik saya ke Pekanbaru dah nama. Salam SDCT dari Ketutua Salim Pawang. Yup, selamat malam Datuk Nan Kuniang. Buya nyamba malam kini monitor tu yo. Lelang timbul yo. Iya. Iya. Kota pada di tepi laut, nangka tapi lunggu ansaro. Oi barabana kali cin baluinan kandung, kola maswalu kabainjo. Barabana kali cin baluinan kandung, kola maswalu kabainjo. Balui lantak sabana galiam latatan ko maluncu ayuy marabana balui kagalian akan dalam kuali apa kagayo marabana balui kagaluan akan minyak angin manatikan yo makan dada buli lawakan dah Balui lantak nanti mintanya iko lagunya de balui lantak ladu sana balui gali ada 20 iko lagu de balui lantak lanakan dua ai gali ada 20 ye. Kebebasan dak samalam nangkum Kebalui lantak dabakan dakan Alamat sualu kabain jonde dawai di sinan balui damanang guangan Kolama sualu kabain gulanangkan guangan di sinan balui oi manang guangan Balui lantak sabana galian bana licin dak kapaloyo barabana galian kalian akan balui lantak tabedoyo ye tu nyana balui lantak tenang bara bintawak lo 1100 mulai bintang awak baru ditunggu bintang 400 lain dia ge dulu kapulai lubuk baswang permintaan udah arang koto tu agam boleh minum setiap lu pemirsa dan sebulan bagurau minum putihnya ikut tarik sampai
Haha, mak sati lah mulai lo menggombal. Nakan mak sabare na sati cigu malai. Kok di mama guru anyo di lapik guru klasik SDCT nyo cek lo. Pada tiap malam nah kemari pai. Dan mama rengku kadang yo lantah le. Ya. Kau dek takut ketahuan nah. Takut ke dia laporan ke minturen. Rilon Putra Caniago semalam Rilon. Bakawan akrab saja Pak Wirdi. Pak Wirdi se kapai kumbuah kesuaian. Jo Pak Wirdi kini bapak mainan lucu waduh. Halah. Raun saluang sabalik. Ya. Kok masalah raun main dah kita tunggu selama main dah tanggal 27. Ane kini ciku-ciku lalu. Darilah pulai kalau buah basuh baba tetangga antaroyo tangga malam nantikan dua ay duduk bamanung ay tabaya laku nanakan dua ay lapar ngayo ditambah dede yang koto 200 tolong ganokkan deh Mak Freddy. Terima kasih udah ada yang koto. Oi nan kapulai lagu baminta biarlah kami oman dendangan oi barakalamu nanakan duang oi kami manangguangan ay cinta Jawa dalwan dioy oi biloka sampai yo ya 125 100 bintang dari Mak Freddy 125 dari Bang Uji Ramli. Hoi nandun sana samalang angku terima kasih oi banyak oi barakalah modal wandioy oi denai banangku oi jorang kotot
panjang ka lagu pulai tibo pulau pasan dari mak gawai. Dialah lagu daal tabang kalai tanggal 27 kita sewai. Meninjau di lingkungan bukit dalam kecamatan Tanjung Raya di tengahnya Bajalan Nutu. Bulan damam matuari sakit kamala bintang kami tak tawa alamai kalam kabui dunia nangko. Jangan lupa lagu tali alih atau lagu tiga sapilin. Pilin pertama alang-alang lamah bingkai, pilin kedua nang gondo bajalan surang, pilin ketiga indang paninggahan sapantun pulo mak gawai di lagu iko. Temak sati terima lapasan elok kabalai ke paninggahan dapet memilih haragi kain. Elok dek pak saf tabang kalai disudahkan padu mencari ganti kana lain. Lah takui mak, lah takui pak tak buka coki mamak denko. Beliau menonton berdua jo minturin gini nah. Mintuan Nelmawati. Jadi gak mamani-mani nah. Kado donakan. Mak Sati menonton di lapik guru SCT. Senyum berdua je mintuo. Tak kalau mintuo lo kinyak berjalan. Elok mintuo. Tolong kunci pintu arek-arek. Sampai lo deh elok tak kalau mintuo ko lo berjalan rumah. Bahkan tak lagu Cik Bu Yel, tapi Bu Yel nama milih lagu nambah ibu-ibu seh. Itu. Terima kasih Raisa Cinta 75 bintang. Ya. Segeh semalam nangko. Cik Mak Sati lo. Lagu rusuh pantun Maibo sampaikan bana ke gunjainya nakan Mak Sabaret Nasati. Di pepanjang dek Pak Haji Welman kamang sayo 100.000. Bawakan beliau dujuang pantun syukur alhamdulillah lah barisi ketidiang lapiak gurau STCT semalam kini. Iya. Nama beliau dujuang pantun. Diagi dulu kalego puyuh. Iya, Lego puyuh. Pak Haji Welman dujuang pantun. Muslim le boleh minta lagu ni. Lai. Iya. Tembang manis Lego puyuh. Ma video juga. Iya. Pak Haji Welman dujuang pantun. Alah mulai sih caranya udah habis lah udah di. Selamat malam Suni Udaya, Andri Putra ya, malam Andi Putra. Lajale puyu tak baiku, Depa Haji Welman baadu yuwo. Ampe lampi talata taruah paham tibo tampin yuon dema oe tampin yuon iku apuyu indah paralu Depa Haji jungwi oenan paguno Bataruai jana ragu-ragu kalah manang itu biasa onde Pak Haji Welman kok kalah puyu di galanggang nan paruanyo paguno yuwo paham tibo sumangai datang baliak suri bapanta pulon depa Pak Haji Welman talu abi puyu mangura abada pia puyu kasudahanyo Papa sotaru akan dua ngura
lego sakandang Pak Haji nangko onde Mak Sati nangko yeah. Onde tali alu ibu ayan laju tagele di pamatang oi magawai oi di pamatang piti ne magaleta lagu kudu abamanu di kadayan magawai ju di kadayan oi nana bagurau saluang jodendang de magawai dang malamku katalia lui bakandangan barakalamu joanna dendang rangki amagawai di buenyo o magawai sansai badan den onde nambakanda katalialui magawai bana samalamku depawir di toloyo bicaro oi nangko badan lah mulai kurui wana dendang dipikirnya magawai ju yanyo alai ai kita nanti dendangan niko tanah malam kini dan akan asa malam kini barakalamu magawai coiko rintah diaga malam kini ananakan duane malam kini kalau di Surian lagu dua namanya ananakan yo di Selimpe itu namanya di magawai tali alih namanya lo iko lagu favorit mama manakan aneh lagu favorit mama ada yang buat video nya Mak Freddy tali alih kok. Halo assalamualaikum ya apa dah ambo sedang live ayo minta lagu di live sudah ayo oke iko lagu magawai iyo sasaliro lo magawai di Mama Renai Papalu kiranya iko lagu favorit Mama Renai lagu dua namanya manakan cak lo iya tua diagih kalau bisa dibuat video bila lalu ke Surian berapa menit iya mulai ya cek sih ya cek Facebook ada boleh doh ini wangi dah
Bu Emma Sarilema semalam. Lanjut sampai pagi, Mak. Kole adoa amak dengku kesehatan ah. Mak semua Frida dengku. Kamarilah tanggal 27 amak gua. Kuah artisnya. Biasa di kaset saya baca celiaknya. Di YouTube kini tibu inyo di pondok awak ah. Menurun-nurun saya mak dan di bawah ki okoh tibu juga. Tibu sikong ah. Pada amak dua. Jadi nanti amak diselia dia po ya di bawah ki okoh. Ada pesan Mak Sati tadi ngah. Aku ada bacaan pesan Mak Sati gua. Mak gawai perantau Palu lah bagurau dusa nak kita di Marko Lapik Guru SDCT Klasik tampe oto papesuang gurau sabana lasuah ko masa varena sati dak kabat tambuh jompek 3 sadang 57 ambo geliangkan den mak gawai cari pantune lagak mulai sombong Mak Sati dene gua dak kabat tambuh jompek 3 dia 57 sa balo geliangan rumah dia dak mengeliang-geliang gua geliang mak gua iko dek rakyat mentuong mah. Cula keluar boleh. Habis ada SDCT ko marilah kita saksikan beliau. Nyak menjarah lo nah. Ya aduh yo online. Aduh na molos tu nah. Hai. Awak taloh mendengar salong ni tolong nyanyi lagu arek-arek Lungga Fitra Tanjung ya. Tarikh nangaya. Kalau di Surian ya lagu dua-dua tadi. Balik-baliknya. Lagu paporin makabele tekanan akan lahai. Baik ndak pulo. Assalamualaikum sanak pegurau sananya udah ada pisar caniago ya. Selamat malam. Selamat bagurau. Oh balik. Terima kasih Mintuo Denai. Mintuo Susianti de mudo tarikh lah. Mintuo den di Jawa nak senang mamak den. Segeh tarikh. Balik kama ajak tadi. Lah di kecen tadi malam masuk kita ke duduk beropok. Dek Bang Alek telah mbek tibo alunyo dapet kata sepakat le dah. Tibo Bang Alek sediang baiko lah dapet kata yang sesuai. Jadi informasi kepada Bang Alek seluruh kawan-kawan Bang Alek kau maksudnya. Kita ke Bagurau lah dapet kata yang sesuai tanggal 27 bulan Agustus malam Minggu tahun 2022 akan tibo artis nan jeges. Itu. Kamu makai baju merah putih sesuai jo tema kita. Bangkitlah Indonesiaku. Pulih lebih baik, pulih lebih cepat, bangkit lebih baik. Tuh boleh balik. Atik semalam atik, insyaallah tanggal 27 amak ke situ menurun buki okoh deh ledak ke patah kaki amak dan kelah gitu. Ya. Nah jalan-jalan amak apa tu dijapuk lu kelipet pagi ha. Cikgu jam percaya bana je Mak Sati soalnya mak gawai nala lebih banyak tahu je selera Mak Sati tu. Yo, iko kini mintu dia menonton mah Pak Palu. Mintu dia ni menonton, mintu dia mawati. Ala naik lagu awak malai alun lai Pak Madi. Akun cek pacar duo tapaso digilir. Pila pakai cen tadi lah nyatu awak orang paburu pemena lupa sih cek. Dipak cari samue dicari apa kumbang indah itu sih cek dah. Itu kekurangan Bang Alek nah. Kekurangan lagu Pak Madi kita apa tadi Pak Madi Sultan Mentari. Pak Madi komen lagu Pak lihat Pak. Setuju cikgu Keno. Jadi Bang Alek di situ kekurangannya lah. Acok cikgu dendangan. Lah nyatu awak orang paburu mangapa menan ciek sajo. Nyatu Bang Alek kecu itu buwe laku nagak tigo Bang Alek tililit saluang serabap nyampe malam minggu ya. Atau apa balik lo deh Mak Sati tu nampak mak den mantap cak lo. Mak Sati den ko leh. Lo mintu kunci pintu nang kediaga. Boya bilo kita basuh di pondok jo mintu Susianti jo Mak Predi bagai nakan sebentar le balo balik kampung. De balo apa namanya tu? Ino je keni. Rafega Amara selamat malam bantu share cek ke grup-grup Facebook nanado nak tambah melejit SDCT ko karena dia awak dah celah ke dia pun tadi nah alai jadi lu sanak bintawak baru 1.700 pas 1.705 balai jatah Bang Alek lai 300 bintang lain
lupa puncola di guluang babi gadang di lurah selimpe itu makowe taranak tu dia makan kanyang-kanyang dak balapen se baju nyodo ada wakat tuwe abang alek itu kekurangan kau lupa puncola nak cari lupa nan tagih cari ye cie se permainan lego babaliak kanagari lagu Pak Madi kau dah sampai ke Gunjaya malam kini tak paso tanggal 27 tu Pak Madi na babaliak kanagari tun mana bawa orang Yeli tamarni selama malam. InsyaAllah makabe kecik Mak Freddy. Nah, jadi bintang awak kurang 300 jatah Bang Alek. Aku indah Bang Alek nak sama-sama lah dah. Jika ni jangan jempol ke jempol. Saya bantu komen, share, like. Banyak-banyak. Ya. Terima kasih Yeli tamarni 75 bintang. Sehat sagih taruh hendaknya di sawah liek. Iya. Ledak bintang gratis lo wali ya. Cerita lo mendukung Sri CT. Terima kasih banyak. Ya. Tinggal lupa batuang so tinggal saiku lay. Pilarang kece anjo. Tambah cari samu ege, kumbang ege, kok kumbang gago lah. Itu nak dia pun. Itu nak perlu tu. Palek catat. Tidak. Itu alai. Kini lagu. Aka kumbang lupa batuang goleh. 300 bintang jatah lupa goleh. Maka apa? Waalaikumsalam. Iya. Andak Jafar selamat malam. Bahasa yang kota Lawe hadir. Iya. Bawa Alek. Yuk gini tahu. Misi kose. Guru cari. Apa guru aja? Allah tahu. Iya, selamat malam. Jadi Cik Bang Alek dicari baca gak pasang di Jawa lu ata. Pilih lo membawa ke kampung. Nyu lupa Jawa, aku nyu sosoh saya ya. Terima kasih Pak Madi 50 bintang. Kalau ada waktu bekonekkan arah babel yang tu cek kenakan dari Pak KB Sungai Lasi yang nonton bareng Mak Pisal Sungai Lasi jadi mak. Pak Zulfami Suaimi, bukan Pak Zulfan Islami si Kumbang Agam Tuo. Kata. Iya. Kau si agama gagah saya di belakang Pak Zul tagala awalnya. Tanggal 27 bulan 8 jangan lupa Radio Klasik Wirda dari Lasi Tuagam. Kini ba markas di luak tuo. Lah mulai keluar iklan Mak Sati, Mak Kawai. Jangan lo dulu. Mak Sati lah mulai mengeluarkan taringnya. Kini agak tempe kartu Pak Wirdi. Bakal lelok kawan Pak Wirdi. Jangan sampai dipotong kawan sekapalo. Itu pesan ke Pak Wirdi. Aku yo lama anggu-anggu. Kok Mak Sati lo manggil yang saya sedena. Nak cik kalau angguan dulu. Biar elok hati-hati je beliau. Beliau lincah nah. Kok kini lah tak ada gokok nama malam kini. Karena mintu menonton lo. Di lah tak ada apa benar nah. Tak parah benar malam kini dulu. Cayo. Alifia Intania selamat malam. Bapak Wirdi, Pak Wirdi ku saya jak sanjua iku saya. Jangan lupa lah goya ambacan tu Faisal cikgu. Lari kecian mama dengko. Jangan ambacannya le, ladu tunggu selimpek do. Iyo je nyawalau. Baca awak le. Aje lah yang ambacan tu ah. Ngilo mama dengko dak lo tibu kerambi boleh. Oya ambacang. Aku terima lah oya ambacang.
balai baralai. Tiga ratu bintang lain jatah balai. Nak tentu di kami doa kok lupa kok samui kok anak muelah. Ilaya oi dia ya macang dia ya enanakan dua banas semalamku kandanankan dua semalamku ode ambacang talampau oya aruntua buah kasadonyo alaruntua buah kasadonyo oi bakanda ala dibari mapa isal samalam nangko mapa isal samalam nangko ambacang mudo kama dicari nanamu aturun samalamko nanamu aturun samalamko oi bakanda samalam nangko ambacang kami bari oh ya ambacang kami bari aro tau ya ambacang mudo oh mapa isal maracunati mapa isal maracunati bagurau samalam nangko ada ngade mama malam kini samalam nangko mapai saloi arok tau ya ambacang mudo di bawah batang bakararanggo di gigi mapais oe bagurau saluang jodenda arah sungai lasi samalamko arah sungai lasi samalamko Oma Paisal toya ambacang urang aturun maluncu ko jadinyo aturun maluncu ko jadinyo Allah tadanga oya ambacang ota oya ambacang babungu lata oya ambacang babungu alanya to tanago bakurang-kurang ambacang mudo dimintanyo akan nyilu gigi kasudanyo. Nah, aku pantun magawai ko. Lata danga lagu ya ambacang tau ya ambacang babungo. Lanya tu tanago kurang-kurang ambacang mudo pulo dimintanyo. Jangan salah dan mak, aku magawai no pantun ngah.
Senang hati Tuan Sabarek nan sati semalam ko kadang galak nampaknya. Yo, bain dah pulo. Bapa menan cik waduo nah je Pak Wirdi. Bakai cik lu indak dak dakek mintuo. Dia indak ada batang bacaan diselimpek karau babeliang kandak Pak KB semalam ko mak gawe. Dia lah dibantai jo yang ambacang kon. Hop, setarang kuari baguru aja. Il Fadri, Bang Ucok Bandung hadir nakan sukses selalu nakan. Yop mak, Mama Denai, Mak Deri, Nambar Rado di Bandung, Rang Salimpek punyo. Apa? Apa? Ada. Salmina Fidar Mimi Uniang ala lamo rasonyo indak menonton live yang saluang ko ado generasi berikutnya ko uni udah lai. Ai ko generasi kita ko. Babalik kanagari kita tukase pantunnya karena balik kanagari konyo lado di YouTube jadi kan spam lu awak Pak Madia. Dan Facebook ko kini yo sebananya. Pantunura anak lo boleh dia. Ada aja lah balik kanagari. Salam kepada Niniak Mama Pak Madiai. Sambah kaca kepada cadia pandai tarik alim jauh lama sampai ke anak muda-muda indak basisia basi bakal lingkuangan sambah kasadonyo. Ko ado pacik nalarata atau kabe nang kurang simpai nak tiba golek dinandata kampung halaman atas silau mari kita goro basamu na elok na buah jo tapian. Putih Pak Madiai. Inggok dilantak tangga sawah pinjai penabang bayu hati bodi bayu patah tiga bunga silancuang matahari orang ambil ketunggak pagar. Laba kocong jo kain putih di balik papan nasabila sama lamai dalam kubu ada tang malaikat nama tanyo jangan jawe kata bari Pak Madiai. Gurau jo Pak Madi nantakan amai. Malam kini kita badendang
Depak Madi tolong dangakan pailang-ilang hati rusua pau berisau dalam hati dangakan kami nak badendang bakanda lagu bulia bana nambek kanduang duduk tetagun mak denang kanduang dangakan melah nambek came joto usang biala mode ketinggalan masih nelok tanago namu kabuki bana bawa mendaki muatan panua muko malakang de oto indah do kabaan takok kanduang minta ampun deh ay Pak Madioy anta kok kanduang minta ampun emak macam-macam namanya nyanyi karangan dari Mak Gawai tasabui alang-alang lamah bingkai kalau laba balik ke nagari duit balik undang-undang sigaragai sabanta kawin sabanta carai jadi mak balik ke nagari kau dah anak adi dong kok citu dia lidak sebentar kawin sebentar carai banyak lojok pak gua deh nah iya dia lidak pak lawak aduh seh mahnya tadi gua samui apa tadi antara Aai Cimpago Tania Cimpago Sultan Ajis SDCT. Oh siapa nama apanya kan? Ya maksudnya sia generasi muda gitu. Jadi itulah para generasi muda kita gitu kan. Iya. Lata suku aja nangko alun lai. Ala gua lai. Mana? Iya. Mantap sebenarnya mantap bertambah yun. Ya, mudah-mudahan suayan cini. Maaf pisau cukunya, dicukup Pak Wirdi malam gua. Op. Iya. Iya. Pulang daripada di balik migaci. Iya. Tibolo pisang. Ibu pisang masak dari Malaysia. Masak. Iya, lagi tarik ai. Iya, pisau cuku untuk Mak Sati. Iya, pian tak lai cuku tarik tu. Pisau cuku. Hebat anda harimau agam kapisau cuku jo pawir di sair yang nyo lamam bana onde lamam bana oi pisau cuku nyo mararayu Iko lagu mama harimau agam tapi lagu dimintanyo nan bakanda kanio orang agam oi batanang mama harimau agam mandanganyo lagu iko oi nan takana biala denai oi na banyanyi tajam pisau indah sabara kironyo daguanan dilukoi pisau salah de sungui baca liat sajo pisau konan sungui taniayo pisau salah de sungui baca liat sajo pisau konan salah sungui taniayo Oi bakanda lagu nantakana kapisau cukuan de mak diminta
tabali pisau cuku mahabana lali cina kini pawir di buenyo sabana licin kini pawir di cuku baulayo kamala kadi cari licin pawir di sama lampu jangwi salah deba dia sajo pisau konar salah awak tani ayo Lawi ombak abada buat banyo sampai kamu waro mantang-mantang lapis cukup ada para lunya cukup juo Wai pawir di jantan lampau picayo kok licin apa anyo cukup sama lampu Joma sati bakawan lo elok sajo Oi dan masati galia pulo sama lampu Oi sair yang joma gawai acok mancali adenda saluang Kasih tabang kalai ibala kamasati manik kuang Jangwi salah pisau salah pulo Sungwi konan salah denyo cali sajo Hilang hati rusua Oi lagu iko de pawir dinantakana Ai baraso kayo kapayo kumbua Inilah diaga pawir dirang batu sangka Oi diaga de urang batu sangka Dan sampai licin lambawir di sama lampu Jo pawir di inyoyo takana bana yo pawir di sama lampu Labakanda dema dalam batin kasih pobilo dema kalaluyo onde dagu kini sabana licin janggui pobilo de pawir di katunggu ayo bagurau minta takana baitu gurau sama lampu pisau tajam bana luko di bueyo Bako menangi Bang Lek, apa salah Bang Lek? Mangga Bang Lek, dia Bang Lek kok. Nangkane cukup Pak Wirdi mangga Bang Lek menangi. Jale-jale Bang Lek. Kok jale lo bintang dah ado di langit buen jale-jale. Dah menangis sih loh. Menangis bukan menyelesaikan masalah Bang Lek. Nah, bahkan akan menambah masalah kami. Itu bertanya kami di Bang Lek. Tuh Abah aku di sana tolong laju bicara Kok Pak Wirdi menangis dah bado sampai lo luko dah gua lo kau akan cukup tu nangis lo sakit. Abang Lek mangga Bang Lek. Tolonglah Mak Fredia deh Bang Lek gua. Ana bertanya gua lah. Nah orang kece bintang kurang 300 menangis. Allah lain jawab lain lo nyenyo. Selamat malam dari Safri anggota PKDP Mandiangin Bukit Tinggi. Selamat malam Pak Safri. Selamat bergabung. Alesa Caniago semangat ya. Ya semangat lah. Manyo mak sati tadi cigu kondak tampak lai ragu pulo mak gawai di buenyo apola nyo kicuenyo sajo mak gawai de mak sati alun lai. Alun le do mak gawai kalau jam 1 ku alun le go. Beliau pasti lewatkan dulu jam 10. Karena kalau jam 1 mintonel masih apa ngah? Masih standby. Nyo kalau lewat ku 10 ko celek la bergerilya walau nah. Kadang-kadang Pak Wirdi lo kicu aja. Sia ainan tahu nyo, obe. Yo jale lah Bang Lek. Kau menangi-nangi dak tentu sih Bang Lek beko ragu cik gua. Sajarah bintang ko lah nangi-nangi seorang saya Bang Lek kan betul. Barak kurang minta wale 300.
jatah Bang Alex semalam ko. Pada ada yang kotor dua. Jadi Bang Alex, sekali lagi kami informasikan, balilah bintang gak 2.000 atau 5.000 untuk tanggal 27. Tuh. Jangan sampai beko. Pak Haji Bang Alex mah. Yuswanai cikgu go di Tibortis besar di Pondok SDCT. Ndak katakanlah si ai di Bang Alex dulu. Iya, lupuan selalai. Lupuan sela si ai lai untuk tanggal 27. Karena si ai nak kedinaian doh. Uni pakai baju hitam kamek mah. Iyalah. Kami es kan. Le namuah jo piaman tu lah. Ndak pulau Jawa di mana jo di piaman jo. Muah lah kaminya. Enggak apa jo. Di mana jo? Di piaman jo. Agak lai. Ha taibo nambo dek kanai cukua mamak denai perantau Palu. Mak Sati kanai cukua lah. Indah Pak Wirdi seh. Patoh. Lah bakal luang lagu kanai cukua je lah. Elok besok jangan merek itu jo balik pisau cukua lah, itu tajam bana lah. Dan lain duka merek Oh jadi mak Sati lah kanai cukua lo berdua jo Pak Wirdi berjalan seri antar lain mak kawin ni cukua lah. Mak kawin jangan begitu lah. Pisau cukua ko kini ya bayo tajam merek cancak tajam sempurna lelok mengono jadi nak datang balik sila pisau cukua lah kadar lah. Kuna mahal lo balik itu habis ni. Selamat malam Tania lai sehat-sehat sekian. Nak Tania Kak Sultan lai sehat-sehat Tania moga sehat selalu ya. Andri Maifi selamat malam. Hujan hari. Maka hujan hari. Oh ya Allah hujan Kak hujan. Ya. Rina 10 amin ilai la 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 nene. Ma Bang Lek menangis tadi, menangis telok. Lampu kuning cikgu hati-hati jangan sampai lampu merah. Tak. Kalau kurang, ya. Tu mak gawe. Lah keluar lagu itu karena cukup je. Tanya ke Pak Wirdi apa merek pisau cukup yang tajam tu. Jadi bali je itu lah. Ya. Rina
dek mintu siya sungai lasi sanayan seharinya mama ndak ka jadi masalah do ya kama kapailah ka balik juo ke kandangnya yo katu mintu siya yu pida mama jalian apir itu yo ape mama se kunci coba tunjukkan kami tua polai kau nak wangi hulu de mama de ku siku ya nani nyinyo saya lah tibo mawar baduri akan makan doang boy yang Midrawati ketidiang lap pihak semalam suntuk pasamu mangkok menjadi tolong nusana masa barena sati di kampung jadi perantauan beri yang Midrawati atua lah batuka mawar berduri lah sudah kan cukup lagi je duri jadi informasi kepada nusana kasadualahnya nak jangan seroman jo Pak Wirdi nambek di Bali pisau cukup nama merek itu pi merek itu ya tanya ke Pak Wirdi merek kolah sampai kau luku-luku patang gua ampi operasi lo le ampi dah gua lo gua iya sebenarnya sana perkara kau nak tahu di sana kepastiannya telepon apa lo ke Pak Wirdi itu ampi doa like gua mulai dari siko gua balau kau dia arok gua pisau mahal gua bebetuin se ampi doa like itu nah galak mak sati kira tadang alo kabar sebentar go amak sati lah kena cukup lo ya dia ge peringatan kareh kamak gawai tolong hati-hati jangan di Bali merek pisau cukup nampak itu tukar merek biar lah tak apa perlu tajam-tajam mana pantian janggui sungguh tangga deh dah bagi kok sampai dagu api deh tak kelahi dah lawak Bali mahal lah nak kadi campani bola awak Bali mahal kadi pakai awak luku-luku deh awak kali apa deh Mak Freddy itu ada bang je bagai itulah perasaan mama dan gue di rantau orang Pak Zulfami suami kamang saya tagak tali taris di cetin iyo lai kalau basamu kita manjuan dua pacian manjuan mak kawai jujur sama-sama tinggi lah lawak awak itu sih awaknya perlu juga jadi di sana kau ada baru berkampung kue cocok kami informasikan tunggu iklan Gurau Semalam Suntuk kita lain nak lupa orang yang tu nakkan waktu tu abe besok malam deh di Padang jangan sampai kagunjainya cikgu itu jadi bapak sangkareh ke mak gawai asa mandanga kabar dan naik mak gawai kena cukup pulo tu ya dak ada nak disebut napui lagu pisau cukup boleh tukar lagu mana mak kabir dan patang ko mak kabir Pak Wirdi sin kena cukupnya kira sebentar ko dapat kabar mak sati satu loh aku dah laco wala beberapa dalam bulan terakhir kocok jalan Sairiang batigo kok nyucuku ketiga-tiga ini bedo bakal tuang tu dia awak nama samo nah diambil ke pelajaran yang di Bali bisa cukup ni situ Pak Wirdi ya lo bisa cukup apa kuno tiap Jumat saja kali seminggu yang memahana di Bali tukar si merah lain cucu bolon dan ikut lu balo agak aku lah tidak ni cukup lo lah jadi di sana kami informasikan mudah-mudahan bisa ada beberapa agenda kami ada tari pesambahan ada dalam rangka penutupan acara 17 Agustusan di Tabiang Kota Tengah ya di Padang doakan kami sehat tarik mudah-mudahan kami ya tim SDCT akan meluncur besok ke Padang ya tetap sedia bintang-bintang di sana demi lestarinya kesenian Minang kita jadi awak tetap awak dihargai di Facebook tetap kita diberikan akses untuk bisa online untuk bisa berbagi Fitra Gumanti selamat malam jadi Facebook itu pula ketika awak sering live itu kita akan diberikan akses mulus berjalan lancar bintang-bintang Facebook jangan lupa kalau ndak awak ada nyosapoi dah sering kita diabaikan gitu jadi para jumlah bintang kita malam kini
1890 bintang kita malam kini ketidiang berisi pulau tadi ya Mak Seti sebanyak 100.000. Mudah-mudahan lancar gurau kita andaknya tanggal 27 dan besok malam jangan tak kelok dulu tetap di channel Saluang Dendang Cimpago Talang. Baiklah di sana kesadolahnya ku jangkau latasuo bolehlah tibo di nandata picaklah boleh dilayangkan bolehlah boleh digolongkan. Di hari lebaran su malam rantau jauh ke kami jalang saiko guru kita malam kini diagih dulu kajalu jalu. Oi jalu jalu namonyo dendang namonyo dendang oi samalamko oi samalamko kanduang manyumbang kanduang manyumbang Amano pangidut samalamko samalamko. Nah jadi dijamin 100% Makawai itu adalah kandak Bang Uje dan Makawai carikan kini itu kandak beliau Bana Murni itu dulu memang beliau berkandak tapi ketika kita tidak sampai sama su itu itu ceritanya itu adalah kandak beliau Bana mudah-mudahan Bang Uje Ramli dia terhibur jua.